Hello, sopi u le nao, loi le pai te ho nabonchauvin nikho pha. Amasapen in ka channel hin ve a viewers ho jouse nabonchauvin ka janau salam kahin pe e. Tunin thusim khat na sim kit hitiuvin. Tunia thusim sim diu ahile, gucha ahivanga thudih chepi, guchapa thusim khat na sim diu ahi. Hiche masang chun ka channel subscribe bol nailou hon lungset tah in subscribe nahin bolpeh kit diuvin avelin kahin tem kit e. Masang lai peh hin gam khat ahin gucha themtah, amin phao tah khat hi ana um in ahi. Hichepa hin guchat lam itile bolmo aneipon, guhdoh lel umlou, itobang lah hijongle aguhdoh jou jeng ahi. Hijeh chun koimachan amandoh jou pouvin ahi. Hiche guchapa hin gancha hihen vacha ho hijongle apao u ahen, akihoupi thei in ahi. Hijeh chun aboina thei ho a kon jong akihuhdoh thei jin ahi. Hiche guchapa chenna kho toh kinai khopi khat ahin, haosapu khat hi mi kitah tah le mi thudih tah khat, jou le nal kiti himhim thet mi khat hi aumin ahi. Hiche haosapu gamsunga chun guhchat lahchat kiti himhim umlou ahin. Hiche thu hi guchapa chun ajahdoh phat hin, hiche gam a chu che a thil khat beh guhdoh ding atup tenin ache tan ahi. Chutia hiche gam a dia ache a lampi ajot jing lai hin, kivei mi khat hin sakol gari a joh ding imama ahin poh chu akitopin ahi. Hiche mipa toh chun akilhon lhon in, akihou lhon in ahile, guchapa chu ahina ahin hedoh tan, kivei mipa chu akicha lheh tan ahi. Akichat ahet jeh chun guchapa chun, "Kicha hih in, ken nang thil imacha lahmang peh ponge," atin. Hitichun khopi sung jon in ache khom lhon tan ahi. Lampi dunga vacha hon jong guchapa chunga chun thil tampi asei un, ahinlah kivei mipa chun ipi asei u ham ti ahepon ahi. Amasang lhon a vacha khat hin hitichun ana sei kit tan ahile, guchapa jong chun vacha chu adonbut in ahile, kivei mipa chun adatmo in, "Iti dan a hiche chu nahet thei ham? Ipi asei ham?" tin adong tan ahile, guchapa chun adonbut in, "Hiche mipa chun asakol gari a chu sana tum tampi apoh ahin, alahpeh ding dan ngaito in ati ahin, ken jong ama hi kaloipa ahin, ama thil imacha kalahpeh lou ding ahi, kaloi manna ding ima kabol lou ding ahi, katipeh ahi," atin ahi. Hiche thu ho chu ajah phat in kivei mipa chun, "Ama hi gucha ahin, iti katahsan ding ham?" tin alungthim a agel in, guchapa mulou kah in asana ho chu sakol gari a kon aladoh in mun chom khat a apo tan ahi. Ahung hung kit lhon le mun khat ahin, sial khat hin ipi pi ham ana sei kit in, hiche chu guchapan jong ipi pi ham a aga donbut kit in ahile, hichun kivei mipan jong, "Ipi thu a nakihou lhon ham?" tin adong kit in ahile, guchapa chun asei in, "Nang hin neitahsan lou jeh a sakol gari a kon sana ho nalahdoh a mun chom a napoh ahin, mipa chu that inlang sana ho chu lahpeh jeng in ati ahin, ken jong ama hi kaloipa ahin, ken kaloi manna ding ima bol ponge katipeh ahi," atin aseipeh kit tan ahi. Guchapa thusei ho chu ajah phat chun kivei mipa chu ajahcha lheh jeng tan, kiphat lam pum in miho koma guchapa thu hi imacha seidoh ponge tin akitep tan ahi. Hitichun khopi sung ahung lhung lhon tan, guchapa jong in khat ahin gih ding kisa in alut tan ahi. Kivei mipa jong a in a achen, ahinlah akitepna chu tuhchah jou louvin haosapu koma achen, guchapa thu chu aga seidoh tan ahi. Hichun haosapun jong guchapa matna ding ngaiton, muntina mi achang pansah in thang akam tan ahi. Jan in guchapa jong ahung vahdoh in ahile, mun khat ahin mi khat toh phutlot tah hin akisuto lhon in, guchapan jong chemcha achoi chun adoi in, "Nang koi nahi ham? Chentah a nasei loule katha ding nahi," atin ahile, hiche gam haosapu hin guchat akha a kon kathil guh ho jouse hi ajohna ding jong aum tapon. Hijeh chun hiche gam a hin gucha khat ahung vahlut e ti thu kajah jeh a, ama chu kimupi a, ama nung chu jui ding tia hungdoh kahi, atin ahi. Hichun guchapa chun asei in, "Hiche guchapa nahol hol chu kei hi kahi," tin aseipeh tan ahi. Hichun mipa jong chun, "Aphai, chutile itoh ding chu tongdoh hite," atin, mi haosa tah le mi thupi tahte in khat a chun aguh in alut lhon tan ahi. Hiche alutna lhon in chu mi hao tahte ahiuvin, gate ngah khat jong akoi un ahi. Ahinlah hiche gate ngah pa jong chu gucha teni chun akhamna dingin pon a lou anu lhon in, amu asippeh lhon in, khohelou a aum phat in, khavah akan tom lhon in, amu akan tuppeh lhon in, bora sunga akhum lhon in, guchapa chu insunga alut tan ahi. Hiche in neipa chu insunga changseh a atou a, asum ho ana suhtoh chu amun ahi. Aji achaten neh ding chah ding asempeh uva, an ne dia akou u jong donlou in, asum seh cheh chu aboipin ahi. Hichun guchapa chun an dalha tan, polama ahung doh in, aloipa kom chun, Golpa, che tahite, atin ahile, aloipa chun, Ipi ti hitam, tin adongin ahi. Hichun guchapa chun, hiche mipa hi anatohna asum muna a, asum amansah in, athil hi akiguhpeh ngeingei le, alunggel gelna a thilo khongkhong ding ahi. Hisang chun, mi hausa domte khat, mun chom khat joh a che hite, atin, hitichun, hia kon chun ahung potdoh kit lhon tan ahi. Hitichun mi hausa tah le mi hausa tahte in khat a ache kit lhon tan ahile, hichun guchapa chu asunga alut in aloipa chu in pam langa akingasah in ahi. Chomkhat jouvin bora khat ahin thil tampi ahin pudoh in aloipa chu apen, ama agathah lut kit in ahi. Insung alut kit a chun, athim lah a bel sung khat ahin ipi um ham tin aga ven ahile, hiche bel chu chi kikoina ahin, achi jong ana bei tan. Guchapa chun akhut a athamin aga leh in ahile, hiche bel a chun imacha ana umpon, anat bou ana umin, hiche chu athamin guchapa chun ipi ham tia aga lih ahile, hiche bel chu chi kikoina ana hi in, achi jong ana um tapon ahi. Hijeh chun polama ahung doh kit in, aloipa apeh thil aguhdoh sa jouse chu apolut kit in, aga nungkoi kit tan ahi. Aloipa chun, Ipi dia chu thil jouse chu naga lekoi kit hitam, tia adoh le aman jong adonbut in, amaho jong hi chi kisan anei jou tapouve, mun dang khat ve kit hite, ken mi genthei be chehna ding kabol nompoi, atin ahi. Hitichun ahung potdoh kit lhon tan, hitichun abanban in ahung hung lhon le, hiche gam haosapute in ahin pha lhon tan ahi. Hichun aloipa chun guchapa kom chun, Golpa, haosapu lupna noiya khu sana tampi akikoi e ti thu kana ja e. Hiche khu iguhdoh thei ngeingei le eini dinga hamphatna tah hiding ahi, atin ahi. Hichun guchapa chun, Ahile, ana um in, kei galut ing kate, atin, agalut tan ahile, haosapu uicha ho khat chun ahin hap in, chujouvin kiveng phauvin gucha ahung lut e, atin ahile, uicha chom khat chun thipbeh beh in, haosapu amatah in sana ho la dia ahin sol chu nahet lou ham, atin ahi. Hichun guchapa chun gancha ho pao ahet ahijeh chun, uicha teni kihouna chu aja in, aloipa guchapa chu haosapu ahi ahedoh tan ahi. Hichun polama ahung potdoh in, gucha dan a kisei aloipa haosapu koma chun, Pu haosapu, lungset tah in nei ngaidam in, nang hi gucha dang dan a kana gel ahin, haosapu nahi lam kana het lou ahi. Hijongle tunin kaguhchat jeh a kachan ding dol gotna chu neipe in, kipah tah in kasan ding ahi, atin ahi. Haosapun adonbut in, Ken nang gotna ima kapeh lou ding nahi. Nang hi gucha nahi vangin, lunggel them tah, mi a ding gel le mi lungset le khotona nei mihem nahi ti, jan khat sung sehseh a jong kahedoh e. Hijeh chun, tunia pat keitoh ikivop jing ding, loicha ihi jing ding ahi, atin ahi. Hitichun, guchapan jong hiche nia kon chun guchat lahchat ho jouse anga in, haosapu toh kingailu tah in akivop lhon in, hinkho nomtah in amang lhon tan ahi. Thusim chu hichan akichai tan. Thusim ngaisah uva le share nabol utin, nabonchauvin umnom un lang mangpha.